sini gara-gara ini. Lu mau minta lagi duit nggak pakai. Kalau duit udah di tangan gua nggak bisa diambil lagi, tahu nggak? Ayo, Ini gimana ini? Bodo amat, coba tambah. Ya, masih ngantuk. Coba, coba, coba. Nangis sih. Nah. Jimat, udah siang. Matahari udah nyolokin pantat, bangun. Bangun. Tuh lihat tuh, ayam udah keluar nyari makan. Burung udah keluar dari sarangnya nyari makan. Ikan udah pada berenang nyari makan. Lu masih begini aja, Mas Arul udah kayak kura begini nih. Bangun. Bangun, Mat. Bangun. Rezeki lu dipatol ayam. Tuh matahari udah nyolokin pantat lu nih. Bangun. Mat. Bangun. Ah. Ngantuk nih mama nih. Oh, tadi pulang sampai subuh. Sampai suruh, pulang subuh. Lu main dangdut sama si Nirin, lu ikutin dia lo. Aneh ada lu bawa duit coba. Kan itu penyakit tuh bisa datang tuh kalau bangun, bangun. Lu jangan malas begini. Lu bukannya nyari duit, bantu gue, bapak lu kagak ada buat bangun, bangun, bangun. Ah, apa sih? Bangun! Ti, Ti, lu mau matiin si mama? Matiin, matiin. Tenangin aja, matiin, matiin, matiin. Sini bangun, udah siang, hari udah nongol tuh. Bangunin mulut sampai lebar begitu. Pelan-pelan aja bangunin. Kalau dia kaget sakit, siapa yang susah? Ah, sebel, anak malas sekarang nih kelakuan ini. Mulai main dangdut segala macam lu. Ngapain lu pulang pagi segala macam nyinyirin lu? Hah? Ngapain? Bangun! Telen, telen, Di, telen. Menangin aja nenek-nenek ini. Nenek-nenek ganjen. Ganjen. Lu yang lagi keingetan apaan tau lu? Ngapain, Neng, sayang, manis? Dibanting, banting. Dibanting, Neng. Jewer. Mau rewel emang malu tuh. Malu lagi keingetan yang kemarin kali tuh. Lu siapa? Kali malu lagi keingetan yang kemarin ada cowok 2 biji tuh liwat. Emang ganjen. Iya. Emang lu lagi tadi pulang subuh, neneknya bukain pintu, lu pergi kemana tau? Nonton ini orkes. Nonton orkes? Orkes. Ah, sama siapa lu perginya? Ngelahirin. Nggak nakal lu? Kagak. Di nonton orkes lu nggak joget kan? Joget. Joget? Heeh. Joget juga tempatnya sempit. Tempatnya sempit? Heeh. Ya tempatnya sempit lu mah kecil ini nyelip. Tapi lu nggak jogetnya sama cewek? Banci. Banci. Mau banci? Iya. Lu mah kagak ada cewek, banci jadi. Nggak ada rotan, akar jadi. Mandang-mandang, milih-milih lah, Mat. Jangan sepatu jeblos aja. Udah ya, Tong, jangan nakal ya, Tong, ya. Besok jangan pergi lagi ya, Tong. Dengerin malu tuh, kalau udah ngomel udah nggak kedengeran daratan. Gue mau kesel sama malu. Nyari duit belajar ya, Tong, ya. Nah, itu gue nyari duit terus. Ya duitnya kemarin yang orang nambah ban 2 biji, 2 orang. Celengin. Celengin? Heeh. Iya, jangan kasih malu, bakal rene aja ya, Tong, besok ya. Orang rewel gitu jangan bagi duit ya. Agak. Ya, kalau udah gede, Heeh. kalau udah gede jangan diingetin malu. Sama nenek aja ya, Tong. Iya. Sayang manis cakep ya. Anak nenek, anak nenek. Mak dong, mak dong, mak dong, mak dong, mak. Bu, gini hari bengkel belum pada buka. Bu, Bete. Apa sih lu, ah, beberekan begitu kayak anak kambing aja lu. Kayak RT saya si budeg. Apa ya, gua di dapur. Ini bengkel mau buka apa kagak sih? Itu dia, si mama tuh masih molor aja dari tadi gua udah bangunin capek. Anak muda gini hari belum bangun tidur. Belum. Habis begadang tuh nonton dangdut ke si Rinir tuh, si Mirin. Ya nonton sih nggak jadi masalah, Po. Cuman pakai waktu dong sedikit. Kalau begini bagaimana nih, mau rezeki apa kagak? Ya, mau sih, emang gue yang iniin si Mamat. Orang anaknya malas, dimenang-menangin aja tuh sama neneknya tuh yang ganjen. Sawan kemahina, kawan ngkarisu, cemare rumbi sisi mana jiwu. Kemahina, kawan ngkarisu, cemare rumbi sisi mana jiwu. Gajah. Kabar gajah buruan. Apa sih nih? Masa Itu rap, rapnya tuh, rapnya. Ya rap, gue baru dengerin India ada yang kecebar kecebur. Iya nah. Namanya India. India mah. Himarat tum jahe tuh, jahe. Jahe, tinggal kasih lengkuas. Jahe lengkuas mau bumbu dapur, Mas. Bukan bandrek. Masa Nih Himarat tum jahe. Terus? Nih, nih, nih. Nih, gitu nih muter di tiang nyanyi lagi. Asal muter di tiang nyanyi lagi. Nyanyi dia asal sedih megangin tiang tuh. Nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Luar nyanyi. Itu yang tadi. Ini sepeda si Titin anak Ibu Lurah mau sekolah, kempes. Kok lu yang bawa-bawa begini? Lah Mpok bayangin aja, Pok. Dari rumah apa kemari berapa kilo jalan kaki? Kalau gue sih jadi langsung nggak mau, Li. Suruh-suruh begini jadi kacung namanya, Li. Ngapain jadi pakaian lu tuh yang keren begini jadi bobo? Payah lu, Li. Menghina nih, Mpok, ceritanya nih, Pok. Bukan menghina, kalau gue. Ya lu sih, ya. Ngomong. Ya udah. Berapa? 6.000. 3. 6.000 tadi bilangin 6.000. Turun lagi 3.000. Duitnya kagak lagi lah. Asal mau nombokin. Udah jatuh tangan. Malu mana malu nih? Mari depan. Depan belakang lo. Pok. Pok. Ini sepeda gue ditampil kagak rusak ban sepeda gue nih. Jajal dulu. Masa orang ngambil sepeda ini diangkat. Ininya buka, tolol. Pok. Pok. Ini bagaimana sih urusannya anak nih? Ah. Tuh. Ya. Ada apa sih? Ribut amat. Hah? Ini bagaimana sih urusannya, Pok? Ada apa? Lah dia mintanya 6.000, kan itu mah saya sih mau 3.000. 3.000. 3.000 apa ya? Lah 3.000 gimana sih, Pok? Ah, iya, 3.000. Nambel, Mat. Mana tuh? Enggak. Nambel. Ini duitnya buat beli beras. Pendaringan udah kosong. Buat ngegaras lu juga. Ya, gimana anak belagu banget anak Pok nggak diajarin, Pok. Tambah. Tambah, tambah, tambah. Ayo, tambah. Nggak mau. Lu nggak mau nambah? Ini duit buat beli beras. Tambah. Udah, udah, udah. Biarin, biarin, tambah, tambah. Apa? Malu banyak orang ribut di sini gara-gara ini. Lu mau minta lagi duit nggak pakai. Kalau duit di tangan gua nggak bisa diambil lagi, tahu nggak? Ayo, Ini gimana ini? Udah amat, tambah, tambah. Ya, masih ngantuk. Tambah, tambah, tambah. Nangis. Nggak. Duitnya udah diambil malu, nah udah diambil malu. Lu bagaimana sih? Dari gua keluar kantor nyariin lu, Mak. Beda nih, anak lurah nangis. Ini belum juga beres tuh. Kerjaan apa diparanin tuh? Ayo kamera. Enggak. Lu disuruh-suruhnya begitu selamanya sih lu. Dianya kagak mau. Saya kan dikasih duit cuma 5.000 sama Pak Lurah. Yang 2.000 saya beliin rokoknya, 3.000 buat nambel. Dia kagak mau nambel. Nah, yang namanya Titin mah Titin. Titin mah anak pelurah ya belum kemari. Ini sepedanya disuruh tambel dulu. Ini sini. Ini masih ete. Ayo kemana? Rasain pala lu disusuk lu. Mana sih ambil? Ya duitnya udah diambil mamanya duluan 3.000. Sekarang kan dia kagak mau nambel. Itu mah nama dia mah si Eti. Lah iya mah juga Eti, mertuanya Nori. Mertuanya Nori. Lah iya masa Norai, emang Nori. Makanya namanya Nori kalau pagi dia suka berbunyi. Ayo cepetan. Nggak sih lu gue ceplok lu. Tuh. Belum ditempel lu kali. Tuh, lu tanya sama Pak RT, kalau kurang lu minta sama dia, jangan minta sama gua. Minta sama dia kurangnya. Nggak mau. Mengapa nih, ngapa sih dia? Minta 6.000. Gini hari baru bangun tidur disiram mamanya. Nangis bukan sama sepeda. Nah, Ayo. buat bertingkah lu. Udah, biar lah, udah urusan bawa ke sana. Lah itu duitnya 3.000, buang emaknya. Duitnya 3.000 sama siapa? Sama emaknya. Mamanya? Iya. Biar dia menjanda ini. Lah, ini sepedanya, Bu RT bagaimana? Sepedanya belum ditambel. Lu udah banyak akal lu, gue tau lu. Emang lu lagi demen si Eti lu. Baik, jangan. Lu ya. Kagak ada variasi sama sekali dah. Variasi emang dandanan pakai variasi. Bosan di sini. Yang didengerin, yang dengerin makanya. Bilang apa Amit, kata sinirin. Senin, daging ayam. Selasa sampai Rebo, sate kambing. Jumat, sambal udang. Ini apaan? Kangkung. Wah. Ngelawan gue. Ngelawan gue. Ngelawan gue. Jebut, jebut. Ngelawan gue. Ngelawan apa lu? Anak setan lu. Anak setan. Nyesel gua beranakin lu tau gak? Nasi baru ngancur di mulut lu tuh. Mau juga nyesel keluar dari rumah. Kurang ajar lu. Gua nyesel punya anak lu. Nyesel punya anak dia nggak boleh bikin. Iya. Lu keluarnya sepotong gitu. Keluar sepotong. Potong gitu juga lu. Duduk. Potong, potong, keluar, potong. Mau juga nyesel keluar dari rumah. Ngapain lu nyesel? Ngapain emang? Nggak keluar dari Lady Di. Jadi deh, emang bapak lu Pangeran Charles? Hah? Mirip. Lu dengerin omongan si Dirin, apa-apa lu si Dirin lu dengerin. Bangsa pengasut. Segini juga udah bagus, gak ada makanan. Mesti makan juga. Iya, nyebuti, nyebuti lah. Sama dengan anaknya. Ini. Mamat kabur lo. Bosan banget tinggal di sini, bosan. Tong, diam, tong, diam, tong, diam, diam. Diam, diam. Makan jengkol kancing lepis. Tempe kaset. Mamat, ya Allah, Mak. Diam, tong. Nih dengerin nih. Orang tua nggak boleh ngelawan. Tak dua raka. Orang tua sejelek-jeleknya orang tua itu keramat berjalan, tahu nggak? Apa namanya jalan? Keramat. Keramat berjalan.